Croeso cynnes i chi i lein Amlwch. Da ni just i'r de o Llangwyllog ffordd na, Llangefni ffordd na. Fel hyn mae'r lein yn edrych pan mae'r gwaith clirio yn dechrau, ond mae'n rhyfeddol be mae tîm a wirfoddolwyr yn gallu neud wrth i ni weithio tuag at ail-agor y lein yma. Dyma fo yr stage nesaf mewn ffordd. Da ni'n gweld gwirfoddolwyr yn fyna yn clirio lein ac yn amlwg. Mae pethau lot gwell na fyncw, a hyn mae'n mater o chydig wythnosau. Da chi'n gallu gweld bod hi lot cliriach yma'n barod. Mater o waith bon braich ydy o tîm o wirfoddolwyr ac yn gallu cario yr deiliach a falle ffwrdd efo nhw ar y trac ei hun. Fel da chi'n gweld, mae'n dechrau clirio. Just mymryn i fyny'r trac, da chi'n gallu gweld i fod o yn clirio. Sbiwch fan hyn ta. A dyma hi y lein yn cyrraedd gorsaf Llangwyllog. Dyma be mae gwaith calad y gwirfoddolwyr yn ei wneud. Mae'n edrych fel lein sy'n barod i gymryd tren, achos y gwir amdani ydy mae mwy na lai yn lein sy'n barod i gymryd tren. Mae hwn yn gyffroes. Dwi eisiau gweld y lein yn agor yr holl ffordd o Gaerwen o'r rhwydwaith rheilffyrdd drwad i Amlwch. Dwi'n meddwl bydd y tîm o wirfoddolwyr yn agor y lein o Llangefni i Amlwch yn agor y drws i hynny. Allan aros i weld tren yn rhedeg ar hwn. Dwi'n meddwl bod o'n wych i tre Amlwch yn economaidd ag yn gymdeithasol. Mae rhaid i ni weld hwn yn digwydd. Ysbywch yna fo. Ych chi, lein Amlwch.